jälle 2 kirjanikku, kes räägivad raamatutest. Tere! Ma vabandan, mul on täna hääl natukene teistsugune, kui ma olen harjunud. Aga kas siis, kui me peame? Kas sina jälgid kella või mina jälgin kella? Et me liiga kauaks ei jäänud, mis meil eelmine kord. Jah, eelmine kord me jäime pikaks lubisema. Nõialitse legend. Väga äge, palju õnne. Kuidas see tunne on? Mul on tunne, et nagu oleks oma raamatuga ärevusel sees. Kusjuures mul ongi siuke tunne, et see raamat on nii paljude inimeste raamat, see ei ole nagu üldse ainult minu raamat, see on nii palju inimesi on selle raamatuga seotud olnud, et kuidagi palju suurem lugu kui ainult minu lugu. Mul on hästi hea meel, et see lõpuks ilmus. Ma olen seda jälginud alates sellest murdeteksti toimetajast. See on olnud põnev. Soovitasime kalmistut, kust teda välja kaevata. Jah, tuli teemaks. Aga see Nõiatütre legend on selles mõttes huvitav raamat, et sul oli enne Hull elu ja Hull suvi, mis on täiesti tänapäevased raamatud. Ja nüüd järsku kuidagi aasta 1625, mis juhtus? No kui te olete lugenud Hullu suve, siis seal on olemas täiesti Nõiatütre legend sees. Ja ma alati tahtsin seda legendi tegelikult kirjutada, aga kui ma hakkasin kirjutama üldse, siis ma ei olnud veel ajaloolise romaani jaoks valmis. Ja selleks läks 2 raamatut ja magistrikraad ja igasuguseid muid asju, et lõpuks selleni jõuda, et jah, nüüd ta tuleb ja ma kirjutan ja ta saab valmis ja ta saab äge ja seal on päris ajalugu sees ja ühesõnaga see on hästi äge reis olnud ja mul on nagu nii hea meel, et siin on nii palju inimesi ja ma loodan, et te kõik loete selle raamatu läbi ja siis teil on ka elureis. Ma juba olen kuulnud, et tegelikult mõned inimesed on juba läbi lugenud ja tagasiside on väga positiivne olnud siiamaani. Jaa, kriitikud ei ole veel seda raamatut leidnud. Väga hästi. Ma saan aru, et ühtlasi ka raamatu hunnikodus on vähenenud märkimisväärselt viimaste päevadega. Kusjuures on sättisi, et raamat on tõesti hästi läinud ja läheb edasi ka, ma loodan, et see on tore. Aga räägi siis, mis lugu see on, mis nii hästi köidab inimesi, et see nagu kaob su voodi alt nagu minutitega? No see on Eesti naise lugu tegelikult, kes elab uusajal ja kusjuures, kui ma nüüd tagasi mõtlen, siis kui ma tahtsin seda kirjutada, see tundus nagu hästi raske ja nii palju oli vaja läbi töötada materjali ja kogu aeg oli see hirm, et äkki keegi ajaloolane või keegi lõpuks loeb ja ütleb, et sa oled selle nii valesti siia pannud, et see ei käinud üldse niimoodi või midagi sellist. Aga lõpuks, mida rohkem ma seda kirjutasin, siis kuidagi see ei ole üldse kuidagi see aeg või see sinna minemine, et see tunne oli lihtsalt selline, et kas me tegelikult oleme üldse nii palju muutunud nagu inimestena ja kõik see muu sinna juurde. Et mul on siin olnud ka vaidlusi meesterahvaga, kes ütles, et armastust ei olnud olemas 17. sajandil. Mida te kirjutate seal mingit keelatud lugu, et seda ei olnud, inimestel oli nii raske. Ja siis ma mõtlesin, et ma arvan, et ma ei ole temaga ühel nõus. Ei nagu ühel nõus, selles mõttes, et... Ma olen nõus, selles mõttes, et Shakespeare suri 1616. Romeo ja Julia oli ammu enne seda juba kirjutatud. Selles mõttes, et vähemasti 100 aastat enne seda või 50 oli ikka armastus juba olemas. Ma arvan ka, et armastus on nagu alati olnud, et ei ole uue ajal jõudis. Ja alati on olnud inimesi, kes oskavad armastada ja neid, kes ei oska. Ja nii ongi. Aga kas see on siis ainult armastusromaan, ainult naistele? Ei ole. Seal on kindlasti armastuse lugu on üks, mis kannab seda tervet lugu, aga see on nagu Eesti, ma räägin, et see on Eesti lugu ka, et meil ei ole tegelikult uusajast eriti palju romaane, kus oleks Eesti inimesed peategelased ja eriti veel, kui nad on naised. Minu meelest põhimõtteliselt
neid raamatuid ei olegi. Et siis oli päris huvitav ja hästi suur vastutus tegelikult hakata kirjutama sellist raamatut, sellepärast et see ei ole enam üldse minu raamat, see on juba kogu Eesti raamat siis. Et siis sa ajadki ennast sellega hulluks, et sa tahad, et see tuleks nii hea välja, et sa annad nagu kõik sinna. Sõna otseses mõttes, kui ma selle raamatu lõpetasin, mul oli pisut tunne, et nüüd on kõik läinud. See on Mariani elutöö ja nüüd ma võin ära surra. Oot, see küsimus nüüd tuleb. Ärge võtta ette, sest muidu on see täiesti mõttetult mina mikrofoni meelus. Tuli see ära. Aga ma saan siis aru, et see naine on midagi hoopis teistsugust, kui ma nüüd väga hullusti ei eksi, siis Päär vist kirjeldas Eesti naist kui oledat ja napikut ja paksujalgset ja igasuguseid huvitavaid sõnu oli seal 18. sajandil, 1800 midagi. Et see on teistsugune Eesti naine. Ma ei oska öelda, mis tähendab üldse teistsugune või kes seda üldse kirjeldab. Võib-olla alustaks sellest, et kelle silmade läbi see kõik üldse toimub ja millised need inimesed siis olid, et kui sa keskendud sellele mingile, mis iganes, mis sõnasid sa kasutad, kui sa kirjeldad seda Eesti naist. Et Pääril ta tundus olevat nagu kariloom natukene, ma mõtleks, et see oli sedamoodi. Aga kuidas see naise teema sinu jaoks nagu on tulnud? Ma varasemast vestlusest tean, et sulle meeldisid õed Bronted ja Kitzberg, et noh, need on ka kõik sellised autorid, kes on naist oma teoses, ütleme siis tähele panema hakanud vist on. Et kas see on väga selline isiklik tunne või isikliku mingisuguse kogemuse pealt see naise teema? No, kui ma ajalugu õppisin, siis oli minu teema tegelikult, just naiste teema. See oli, mis kujuneski seal õpingute jooksul mu teemaks, mitte otseselt uus aeg, eks ole, sest uue aja, kuigi raamatus on erinevad keeled sees, siis ma ise kahjuks ei räägi vabalt ei saksa ega rootsi keelt ja ma ei saaks ka sellest vanaaegsetest tekstidest aru, et neid niimoodi süvitsi uurida. Ausõna, Mariann otsis negromanti, et me saaksime mõne aia kuskilt keeleteadlasi kätte. Et jah, tegelikult vist seal on ka see probleem, et ega kui sa saaksid selle keelega nii väga autentse, siis ega see lugejale nagu oleks vist pigem karistus. No eesti keele osas jah, et see murdekeel, mis seal raamatust on, mida ma ise välja mõtlesin, erineb ikkagi ilmselt väga palju sellest, mis päriselt siis räägiti ja nagu mul Eesti Keele Instituut ütles, siis ei olegi mõtet seda taas luua seal või nagu selles mõttes, et muidu ma pean panema lihtsalt tõlke alla ka riigile eestikeelsele dialoogile, et ma lihtsalt sellepärast ei teinud seda. Pluss oli tore ka natukene oma loomingut kasutada ja tehagi see keel selliseks lähtudes nende tegelaskujude iseloomust ja kui nad hakkasidki rääkima lõpuks, siis nad hakkasidki rääkima selles keeles ja nüüd ma enam ei suuda seda kinni keerata, et kui ma kuulen neid oma peas, siis nad põhimõtteliselt räägivadki niimoodi. Aga mis sa selle keele jaoks nagu aluseks võtsid või kuidas sa lood murdeteksti, lihtsalt mõtled sõnu välja? Väljamõeldud sõnu on seal pigem vähe. Lihtsalt võib-olla oled seal mingeid häälikuid muutnud ja võib-olla mõned sõnad on, mis on nagu teistmoodi, et ma ei teinud seda väga raskeks, et üritasin nagu pigem lihtsamini läbi saada, aga ma ei tahtnud ka, et nad räägivad täpselt nii nagu see peategelane, kes mul on ainuke inimene, kes valdab eesti kirjakeelt terves raamatus, ehk siis tegelikult saks. Õõdet on ikka olemas, ma lõudan, et see mõeldi välja ju hiljem. Jaa, aga samas suulises kõnes võis see ju vabalt varem olla, lihtsalt teda ei osatud tegelikult nagu kirjakeelduda tuli jah hiljem. Aga kas sul on kõik tegelased välja mõeldud? Ei. Ei ole. Ma igaks juhuks natuke guugeldasin ennast, et minu teadmised Liivi sõjast, mis pärast võttes on natuke hõredad. Tuli meelde, et Liivi sõda oli päris palju enne ja see sinu raamat on siis praegu sellest ajast, kui rootslased ja poolakad Eesti alade üle põhimõtteliselt siis võitlevad ja see 625 on selline suhteliselt vist märgiline, et see peaks olema see aeg, kui poolakad lahkusid ja rootslased jäid püsima, algas ilus kuldne Rootsi aeg, et ma saan aru, et see vist käsitluses on
või kuldne just täpselt, aga kuidas see ajalugu seal nagu välja tuleb, et kui palju seal on seda välja mõeldud asja, kui palju on seal päris sündmusi, päris tegelasi? No sellega oligi, ma üritasin Eestigas natuke seda avada ka, sest ma kartsin, et äkki keegi hakkab lugema seda, kes on jällegi heade ajalooteadmistega ja siis ta vaatab, mis asja, mis Hooberpool on vallutatud hoopis teisel aastal, mis ta ajab siin onju. Et jaa, Põltsamaa ja Tartu tegelikult ju ei vallutatud 1625, Põltsamaa läks juba palju varem. Et lihtsalt mulle tundus ka, et ma tahtsin nad mõlemad sündmused oma raamatusse panna ja natukene manipuleerisin jällegi seda mõne aastaga siia-sinna, ütleme siis niimoodi. Et võib-olla seda Põltsamaa osa ma olengi nagu vabamalt suhtunud, et ma olen selle võitluse või äravõtmise seal nagu ise loonud, aga samas, kui mis puudutab nüüd Tartut, siis seal ma üritasin ikkagi väga jälgida seda ajajoont, kuidas see piiramine käis, kõik need mingid sündmused, mis seal olid. Seal oli ka mingi väljasööst näiteks sealt sellest linnamüürist ja kõik need asjad ma panin tegelased sinna toimetama ja see oli tegelikult nii tore, et ma ajasin seal kaardil järge, kus seal linnamüür vanasti jooksis, sest Tartus ei ole linnamüüri tegelikult säilinud või on ainult väiksed fragmendid, onju. Et me käisime seda suvel otsimas muideks. Minu meelest Tartus vist on see hoonestusjoon on märgitud maha ja minu teada üks vähestest säilinud linnamüüri tükkidest on seal botaanikaaia juures. On. Üle samamoodi ma olen sealt roninud botaanikaaia. Jaa, et tõesti selles mõttes, et ma olen neid jälgi ikka käinud ajamas ja üritanud seda, neid tegelasi sinna ette kujutada. See on tegelikult hästi tore olnud. Ja väljakutse on muidugi ka suur, et seda teha. Kas sa said ka abi selle loo juures? Me juba teame, et murdekeel oli see suur, aga muud abi. Ma sain tegelikult hästi palju abi kõigi käest, kelle käest ma vähegi küsisin nõu või toetust või mis iganes. Toimetaja Ivi oli näiteks, kellele ma kogu aeg kirjutasin oma hädadest ja siis ta vastas mulle ja üritas kaasa mõelda või andis nõu paljude asjadega. Ja muidugi mu perekond ja need, kes nagu päris ajas seda lugesid, sest kui ma kirjutan raamatut, siis tegelikult mul on tavaliselt nii, et ma kirjutan peatükkide kaupa ja ma lähen niimoodi lineaarselt kogu aeg edasi ja siis keegi loeb seda ja siis ta küsib, et noh, mis edasi saab, et jäi nagu pooleli ju see, kus nad siis nüüd läksid. Siis ma ütlen, et järgmine nädal kirjutan edasi. Aga umbes nii see käib, et jah, et siis need inimesed kõik, kes seda tagasisidet andsid, mu perekond, õed, ema, vanaema, sõbrannad, et kellele ma saatsin, et kõik need inimesed ja. Aga kaua sul läks selle raamatu peale? Millal sa alustasid või millal see esimene idee sellest raamatust nagu sündis üldse? Ma saan aru, et hullu suvega, eks ole? Kusjuures mul on tegelikult pärast slaidi esitlus, kui me oleme siin juba mõnusamalt sisse ennast seadnud, mille ma tahtsin jätta viimaseks ja tegelikult seal tuleb see välja, sellepärast et see on tõesti nagu kogu elu juba. Okei, aga äkki sa räägid natuke rohkem nendest tegelastest, et Nõiatütar kõlab väga intrigeerivalt. Ma saan aru, ajaloolised tegelased kõlavad ka. Et on Jakob Tulagardi ja Gustav Hahn, mõlemad on siis Rootsi riigimehed ja väejuhid, ma saan aru, ja tegelikult hästi tihedalt seotud selle Eesti ja Liivi aladega. Ja neile hääle andmine oli ka siuke väljakutse, sellepärast, et nende kohta on kindlasti mingit materjali, aga jällegi, mis ajast ja palju seda sõjategevuse aegset materjali on, see on jällegi omaette teema. Ja siis ma panin need raamatusse ja uurisin ka näiteks Jakob Tulagardi lugu, mis oli ka üks peatükk seal raamatus, et kuidas ta on seotud üldse kogu selle kuningliku suguvõsaga. Ja siis ma juba sattusin täitsa sinna Gustav Vasa aegadesse välja. Et see oli ka selline mõnus avastusrännak, et sa oled ilmselt ajalooõpikus kunagi nende inimeste kohta midagi lugenud ja nad on lihtsalt mingid habemikud, kelle sa keelad sealt edasi. Lisad müntse. Ja siis korraga on nii, et sa otsid nagu kohe niimoodi
materjali, et no kuidas nad on seotud ja hakkad vaatama neid siukseid lõngu seal, et see on nagu detektiivitöö, et see ei olnud mitte ainult Jakob Delagardiga, aga see oli ka näiteks kurakeelega mul, millest ma rääkisin ka kõigile, kes vähegi kuulda tahtsid. Et jällegi kuralased, me teame, Läti Enrico Koronikas mainitud, on ju, et mõistne vabadussõitlus käis ja nad tegid seal ka kurja päris palju mere peal. Kas kurakeelest, ma saan aru, et keelt ennast ei ole säilinud, aga mingid sõnu vist on või? Keeleteadlased minu meelest on oletanud seal, et mingid sõnad võivad olla kura päritolu, jah, selle muistse kurakeele päritolu. Ja seal raamatus on ka üks palve, meie isa palve sees, mis on siis väidetavalt siis kura ja läti keel, segakeelne või missugune tuletis, mingi munk on selle üles kirjutanud. Aga selle kohta on ka ajalooliselt öelnud, et see võib olla ka lihtsalt selle mungavi mõttes. Et vaidlused on alati ajaloos püsivad ja lähevad kogu aeg edasi. Aga mina lihtsalt haarasin mõnest asjast kinni ja võtsin selle oma raamatusse, sellepärast, et mulle tundus, et ma tahan, et keegi loeb seda ja mõtleb, et äkki see võis olla see. Aga ütleme, et kui Jakob Delagardi kogemata me leiame selle nekromati ja leiame selle õige haua, et mis ta arvaks su raamatust, kui tal oleks võimalik seda lugeda? Kusjuures see on see koht, kus ma tunnen täiesti rahu. Ma arvan, et ta on nii hea meel, et ma kirjutasin selle raamatust, ta sai raamatusse. Ja kõik loevad ja ta ei olegi nagu see habemik seal ajaloo pikkus, vaid ta on nüüd minu raamatus üks tegelane. Tal on nagu elu natuke antud. Just. Ma ei ole päris kindel, kuidas seda siin nimetad, aga ma guugeldasin enne ja siis mulle õudselt tegi nälja see, et selgub, et Jakob Delagardit kutsuti ka Laiskjaaguks soomlaste poolt. Arvestades, et need olid soomlased, siis ta ikka pidi olema väga aeglane mõtleja, sest et ma saan aru, et see hüüdnimi anti talle seetõttu, et ta kõiki oma otsuseid kaalus väga aeglaselt ja põhjalikult. Et soomlased tunduvad just sellised pikalised, et see pidi ikka olema tähelepanuväärne. Milline ta sinu raamatus on? Minu raamatus ta vist on kiirem mees, aga minu meelest, kui ma uurisin ta kohta, siis mulle tundus, et ta sõdis terve elu hästi meeletult, aga samas ta jõudis oma naisega mingi 14 last saada vist või. Ma mõtlesin, et ta ikka väga aeglase mõtlemisega ei saanud olla, kui ta jõudis edasi-tagasi sõita, kui ta naine Rootsis oli. et muidu ta oli nagu kogu aeg sõjast, et sõda ju kogu aeg käis, et ei ole olnud väga. Aga teine ajalooline tegelane ju Gustav Horn, temast me ei ole, mis sa temast oskad, kuidas tema suhtuks, kas tema oleks selline, nagu ta ennast nägi? Võib-olla on minu raamatus äkki selline sõbralikum tegelane, kui ta tegelikult mitte, et ta oleks olnud mitte ebasõbralik, aga ta oli vist selline petantne mees veidikene või selline hästi korralik ja selline, et oma raamatusse nagu on teda vähe, aga selles mõttes, et kui ma uurisin tema kohta, siis jah, vaat see ongi see, et jälle kes mis eluetapil, milline on, enamus need teateid on jälle hilisemast ajast, kui Rootsi aeg juba kestab ju. Et selles mõttes, et sõja-aastad ongi sellised nagu vähem teada. Tagantjärgi on alati hea otsustada, kas oli hea mees või halb mees. Aga räägi nendest, kes on sinu päris ülelilooming, et Gret, peategelane siis. Kust tema pärit on? Rohkem kui et soost, ma mõtlen, et kust kohast seda välja mõtlesid, et mis tema inspiratsiooniks on, kas sul on keegi, kellele see prototüüp ehk no? Gretil ei ole otseselt, selles mõttes, kui ma mõtlen, et kas ta on nagu keegi minu elust, et kelle ma põhjamada lõin. Ma arvan, et ei, ta on kindlasti omaette selline tegelane ja ta ongi nagu veidi sellise müstilise olemisega, aga samas ta on selline Eesti tüdruk ikkagi või nagu nii ju. Et selles mõttes, et ma ei saa öelda, et mina olen Gret, mina ei ole Gret, et ma ei ole ta enda, see ei ole nagu, me ei ole sarnased väga paljudest iseloomuomaduste ja muude asjade põhjal. Aga no see on jällegi see koht, et kõik mu tegelased olen lõpuks mina, eks ole. Et mingil viisil, kõik on. Jakob Delagardi olen ka mina.
et see lihtsalt paratamatult on niimoodi, kõik tegelased olen mina ja samas ma ei ole ükski tegelane, nad kõik on mulle pähe karanud ja neil on oma lood ja see on ka nagu põnev. aga kas, mõtlesin seda, et kas see Gret on pigem siis selline tüüpiline Eesti naine, keda sa oleksid tahtnud sinna panna või ta on selline omas ajas natuke nagu mässaja? See nõiatütre staatus justkui tundub viitavat sellele, eks ju? Ja ta on kindlasti selles mõttes, et ta ei ole, ta on see, kes ei taha, ta üritab tegelikult nendele naise kohustustele või nendele ootustele sõrgu vastu ajada. Ta ei taha lapsi saada, ta ei taha abielluda, ta ei taha seda peremeise elu ega seda. Ta tahaks tegelikult seal soos elada rahus üksi nagu tema see Kasvemaa rabarebane, kes on ennast niimoodi nihverdanud sinna, et nii vana ja leidis talle lapse ja vaikselt nõiub seal ja teeb oma külainimestele seal, ravib neid põhimõtteliselt, eks ole. Ja nad on nagu sellised, nagu ütleme siis need vaesed, eks ole, et nad ei ole, nad käivad seal naabertalus abis ja saavad siis tänu sellele söönuks, eks ole, ja nad ei ole kunagi nagu päris omaks võetud, et nad on ühest küljest armastatud ja vajatud, teisest küljest vihatud ja põlatud. Jaa, et ühest küljest neid on vaja, aga samas keegi nagu nendega otseselt pigem ikka peljatakse ja tegelikult see hirm oli alati, et kus see nõiahirm oli, et just need inimesed, kes olid kuskil seal piiri peal ja kes käisid nii-öelda kuskil ära, kuhu küla ei näinud. Ehk siis, kui nad elavad seal soos ja küla ei ole kogu aeg küla silma all, siis ongi nagu lihtne neid hakata võib-olla ka pidama sellisteks, et kus nad ikkagi käivad või nagu natukene peljata. Aga Rootsi ajaga oluline märksõna on usk ka. Kuidas see seal raamatus sul on? Sest et ma saan aru, et see aasta võiks olla selline aeg, kus siin on see uskude paljusus ja natuke ka võitlus käib oma vahel, et kas see on sul ka raamatus sees? Ja usud on seal sees ja seal on ka kirikuõpetaja, kes tuleb otse Rootsist Uppsala ülikoolist. Et tema tuleb ka sinna Rüksele ja siis vaatab, et kellega ta seal on vastamisi sattunud, Eesti talurahvas, keda ta esimest korda elus näeb. Ja lisaks siis temal on see Eesti muinasusk, meie selline paganus, mis tegelikult see talurahva hulgas ju lokkab, et see, et sa käid jutlust kuulamas pühapäeval, see ei tähenda seda, et sa ei lähe seesama õhtu juba ohvrikivi juurde ja viska sinna natuke õlut ja siis võib-olla sa palud seal, et sul jalg valutab või mis iganes, et ühesõnaga, et inimesed ju käisid ja austasid oma neid muistseid jumaleid edasi ja eestlased ei saanud ju aru tegelikult ikka veel päris, mida kumbki nendest uskudest kujutab, et see, et nad olid ristitud, ei tähendanud seda, et nad olid selle nagu täiesti omaks võtnud, nad ei saanud piiblistki, neil ei olnud ju piiblitki veel eestikeelset ja nad ei osanud seda keelt, et seal olidki, see keel oli see, mis nagu neid üksteisest eraldas ja neid seisuseid ja eestlased ei saanudki aru, mis see täpselt tähendab tegelikult. Jah, ma saan aru, et tegelikult Eestis see vana usk vist säilis kuni see vennaste koguduse levikuni. Et see oli see asi, mis nagu hakkas seda, see jõudis lõpuks kohale inimesteni ja siis hakkas kaduma see vanem pärimus, et folkloristid on alati kurvad seal, kus vennaste kogudus on olnud. See on tühi maa, et nendest vanadest asjadest on hästi vähe säilinud. Aga räägi siis sellest armastusloo teisest poolest, Hendrik von Dinsenhusenist. 2-meetrine, ilus mees, silmad säravad, ründel loomulikult, rikas ka, eks, hobusega. Tegelikult ta ei ole päris nii. Temaga, tal on tegelikult oma lugu ja ma ei saa nüüd täpselt sellest siin rääkimist, mida teil ei ole huvitav lugeda. Aga tal on tegelikult oma traagiline päritolu lugu ja võib-olla see oli ka see põhjus, miks üldse see armastuslugu seal sai tekkida, ma arvan, et kui ta oleks ikkagi täiesti püsivalt saksa soost olnud, siis ma oleks olnudki Karjala oma ainult. et see
et see, et tal on võib-olla oma seal päritoluga seoses see oma lugu, siis see teeb võimalikuks üldse selle terve raamatu tegevuse ja ühtlasi ka selle armastusliigise. Kuidas sa nimedeni jõudsid? Grett on väga kihvt nimi. Et lapsele vist enam ei saa panna, võib-olla lapselapsele. Olegi endast loomulikult. Gretiga oli niimoodi, et ma alguses ta ei olnud kohe Grett, ma alguses ta oli isegi nagu mingi, ma mõtlesin Grete või no see Grete nagu tahtis tulla, aga lõpuks sai määravaks see, et ma tahtsin teda Gratiks kutsuda, sest ta elab seal soos ja ta on nagu soogratt ja siis tundus, et see Grett on nagu parem. Ta kõlab väga eestipäraselt või jah, nii et oleks võinud olla täiesti. Aga siis von Diesenhusen, see kõlab väga selliselt, et ma võiks ajaloo raamatust järgi vaadata. Saab, ei saa? On olemas Heinrich von Diesenhusen, aga ta on nagu... Mitte selles ajas? Ta elas umbes sellel ajal või veidi hiljem, et vanuse poolest vist veidi hiljem, aga üldiselt ta on täitsa olemas, aga ta ei ole see tegelane. Ta ei ole see tegelane, aga ta ei ole olemas ju. Siuke koht nagu Rõokse, kus see võiks asuda? See asub, no ta Paide lähedale minema otsima. Leiaks ka või? Ei tea, oleneb kaua otsida. Aga ei, selles mõttes, et jah, see on koht, mis on välja mõeldud kaardil, karistada pole, aga samas ma ei tea, kas Eestis on üldse, kui sa kirjutad välja mõeldud kohad, siis kõik kohad on ju, kui need on Eesti kohad, siis kõik eestlased, kes seda loevad, saavad aru, et see on see koht. Nii, aga ma saan aru, et meil tegelikult peaks see paus hakkama vastama kohe tekkida pausi. Aga küsin seda ka, et kas sellega on nüüd kõik, et selles mõttes, et eelmised raamatud olid ka 400 lehekülge, see on ainult 360 lehekülge. Et rohkem ei olegi või? Kogu lugu või? Praegu on kogu lugu, jah. Ma arvan, et ta tõesti tuli lühem kui eelmised raamatud, aga võib-olla ma olen ka... Ma ei mõelnud seda. Ma mõtlesin, et kas sa kirjutad sellele ka järje, et kaua me peame piinlema. Ma tahan kirjutada sellele järje. See järgi ei lähe edasi aastal 1625, vaid 1632, nii et Tartu Ülikool on juba vaikselt. Peaaegu. Jah. Et ma tahan kirjutada 7 aastat hiljem selle loo edasi ja kui te olete lugenud Hullus suves seda legendi, siis te saate aru ka miks. Et see läheb edasi. Ja. Kas see on nüüd järgmine asi, mida sa kirjutad või sa võtad väikese pausi? Midagi tänapäevast vahepeal? Tegelikult ma pean selle pausi tegema selleks, et uurida ajaloo. Et koguda jälle materjali veidikene, et kirjutada, sellepärast 7 aastat on juba hiljem ja siis on juba mõned asjad muutunud, on ju. Et ma arvan, et veel kohe sellega ei alusta, sellepärast, et mul see beebi alles lendab. Ma saan aru, et doktoritööks me siis ootame seda uut raamatu. Ma arvan, et 7 aasta pärast ka ei tule, ma arvan, et äkki mul läheb, aga no keskmiselt ma arvan, et... Doktor on 4 aastat on ju. No ma arvan, et... Lisaastaga 5. Ei, ma doktorisse, ma arvan, et ma praegu ei trügi ikkagi, et ma tahaks edasi kirjutada ikkagi ilukirjandust, et akadeemiline kirjutamine oli ka tore ja huvitav, aga no jah, seda ei saa sellega võrrelda, et see emotsionaalselt on nii nagu kõikehõlmav reis, see raamatu kirjutamine, et noh, seda lihtsalt sellist tunnet ei teki kuskil mujal. Ajaloos on ikka veel seiklusi. Ei ole, ajaloos on täiesti piisavalt seiklusi ja küsimus on selles, kuidas sa need seiklused kirjutad haaravaks lugeda, sellepärast, et sa võid sõjast ja igasugustest piiramitest ja asjadest kirjutada niimoodi ka, et sa ise ka loed ja mõtled, et jura. Aga samas sa võid ka sinna minna seiklema niimoodi, et sa unustad ennast ära ja sa ei saa sealt enam välja. Et suvel oligi mingi nädal aega, kus ma olin teises ilmas põhimõtteliselt. Ärme seda kasutaks. Selles mõttes, et ma saan aru, et meditsiinilist hädaolukorda ei olnud seal, oli kirjanduslik hädaolukord. Oli kirjanduslik ja
aga ka selles mõttes, et sa läksid lihtsalt sinna ja noh, kuigi ma saan aru, et see on minu ettekujutus ja väljamõeldis ja kõik muu, siis sa elad sinna sisse, siit on nii raske tagasi tulla, ja kui sa tagasi tuled, siis sa juba ootad, et kuna sa saaksid jälle minna, et sa tahaksid tagasi minna. Või sa leidsid sealt, et see nii köitel on? Ma ei oska öelda, see on nagu mingi seisund vist, et sa oled kuskil ära ja sa tunned, et sa ajad õiget asja ja nüüd see tuleb ja see tekst tuleb ja tegelased räägivad ja see hoog on lihtsalt nii sees, et mitte miski selles pärismaailmas ei loe või ei ole sellega võrreldav. Ja siis, kui see läbi saab, siis sa oled nii kurb, et sind visati nagu kuskile ukse taha ja nüüd läks see uks jälle kinni, sest sa ei saa kogu aeg sinna tagasi. See tuleb nagu, ma räägin, et kogu see raamat, see nõiatütar toimetud, tema ütleb, kuidas need asjad tulevad, mina lihtsalt kirjutan ja teen. Sul on sellised kamandavad tegelased? No veits tundub, et on jah. Okei. Mis sa arvad, kui me annaksime su õele ühe hetke hinge tõmmata enne, kui ta alustab ja vaataks, et ma lähen käin mikrofoniga ringi, äkki kellelgi on küsimusi? Jaa, teeme nii. Vehkige käega, mis on tulnud, et seda saate küsida. Keegi tahaks. Keegi julgeb. Keegi julgeb küsida. Raamatu kohta või niisama, aga ei pea, et ma seda ei küsinud, et mis õigusega sa ajaloolist romaani kirjutad, aga meil juba tuli jutust välja, et sul on magistrikraad ajaloost, nii et täiesti pädev. Jah, aga selleks ei pea tegelikult olema magistrikraadi. Aga sa tead küll, miks me seda nimetame, eks ole. Et paljudel tuli see küsimus, et mis mõttes kirjutab ajaloolist romaani. No jah. Nii, aga kus? Ma küsiks, et millist kohta sinu raamatus oli kõige kergem kirjutada ja millist oli kõige raskem kirjutada ja miks? Ma vastan üle kõigepealt, mis kõige raskem oli. Kõige raskem oli kirjutada Tartu piiramist ja neid sõjasündmusi siduda tegelastega. Ja siis see oli kõige raskem, sellepärast, et see oli see, kus ma pidin nagu järgima ikkagi natukene midagi muud, mis on minu väljamõeldis ja ma pidin selle kirjutama huvitavaks ka, et isegi, et sa ei kirjuta seda lihtsalt ära, vaid sa pead kirjutama selle niimoodi, et see on põnev lugeda ja siis sellega on ka see, et sündmused ei ole ju alati nagu kirjanduslikus mõttes põnevad, et sa pead selle sinna looma ja siis ma nägin sellega hästi tohutut vaeva tõesti. Aga mis oli võib-olla kõige kergem kirjutada või mis mind ennast ajas naerma, oli see mingi talurahva siuksed kemplemised seal ja see, kuidas nad omavahel räägivad, et see oli selline muhe, et ma vahest viitsitasin ise ka, et kui ma seda lõin, et seal oli vähem nagu otseselt otsimist, vaid lihtsalt kuidas sõid oma kujutusvõimet, kuidas nad võivad seal omavahel vaielda või üksteisele halvasti öelda või mis iganes. Minu meelest see on, selles mõttes rahvalugudest tuleb ka ilusti välja, et nüüd tuleb meelde Jakobsoni muinasjutud, et seal on see lugu, kuidas külm tuleb taadile külla ja siis külmab vanem poeg kogutab nii kõvasti ukse peale, et taadi ainsal toolil kukuvad jalad alt ära. Selles mõttes, et juba see lause ise, et seal on näha vaesust ja ühtlasi ka seda, kui mingi jõudsu taga oli, et tegelikult see muinasjuttudest ja sellistest asjadest see Eesti vaim nagu kõlab läbi. Seda on lahe kirjutada. Jaa, ma olen täiesti nõus, et see on selline, mis tuleb lihtsamini. Kas tuleb ka audioraamat ja kui tuleks, siis milline Eesti näitleja esimesele pähe tuleb, kas võiks seda sisse lugeda? Sellega on... Tuleb küll. Sellega on põnev lugu. Meil on küll mõtteid olnud, aga ma ei oska praegu Eesti näitlejaid otseselt sinna isegi mõelda. Mina pakun Andres Otsa. Kuigi ma ei tea, kuidas tuleb see armastuse kohta, aga tal on jube hea hääl, mulle tundub, et sellist Eesti rahvalugu natukene sobiks. Jah, eks kui hetk on käes, siis näeb.
mis audioraamat, et parandage filmi, et vaadake populaarselt, see on pakk on ja Ain Kütt oma raamatutega. Aga mul on küsimus ka, et kirjutasite 2 raamatut, et see hull suvi ja hull elu, eks see enne mäletan. Ma käisin ka isegi teile esituses sel korral. Nüüd, kuidas siis see ajaloo poole pöördumine, kuidas see muutus nüüd tekkis? See oli tegelikult alati plaanis. See ei olnud, ma arvan, et pigem oli see, et sinna tulid 2 raamatut ette. See ei olnud plaanis, aga ma kirjutasin selle ajaloolise romaani esimese peatüki umbes samal ajal, kui ma hullu suvega alustasin tõesti, või isegi juba veidi varem hakkasin visandama seda. Ja kui ma pärast seda slaidi esitlust näitan, siis ma arvan, et see kõik sai alguse lihtsalt sellest, kui ma Tartusse läksin. Sest ma hakkasin juba siis otsima, millal need Toomkiriku varemed seal varemesse jäid ja kuidas ma saaksin ikkagi luua mingisuguse seikluse, kus oleks Eesti pärisorja ja Tartu sees ja nii ta nagu hakkaski tegelikult erinema. Kes raamatu pildid joonistas? See raamatu pildid joonistas minu sõber Regina Hoo, palun tõuse püsti. Regina joonistas tõesti need ilusad pildid minu palvel ja need said täpselt õiged, nii et aitäh sulle, nii rõõmus. Kas keegi tahaks veel küsida? Midagi, mida ma jätsin küsimata? Pärast saab ka veel küsida kindlasti, et kui praegu ei tule meelde, siis on kõik hästi. Me võime siin natuke süüa. Eeva teeb meile vägeva laulu ja siis saab kindlasti veel küsida. Ma ei saa jätta nimetamata, et Mariann kirjutas sõna. Ja Mariannil on minevikus ka bänd olnud, kui ma täna teada sain. Jah, on olnud, aga seekord laulab siis Eeva ja siis Eeva, kas sa tahad kohe tulla laulma või me natukene sagime siin ringi? Kas tahate vahepeal võtta siit veel laua pealt midagi? Et siis ma panen selle mikrofoni praegu ära. Eeva tuleb siia minu asemele, et kohe varsti siis tuleb. Need peaks ära andma. Aga me võime viia ka. Ma arvan ka, sest tal on vaata mingi hunniku juba on. Siis ta võib kohe teha ka. Teeme siis kohe. Miks sa sealt tuleb ära kuulata? Tere! Mina olen Eeva ja ma olen Marianni õde. Ja esitan teile täna Soogresti laulu. Mõnusat kuulamist. Olon ilmast teisest üle suuna.
ühe päevaga, see on äge. jaa, tegemist on täitsa oma looga, nii et väga lahe kogemus. ma arvan, et nüüd oleks küll õige aeg võtta väike amps ja kas siis veinipokaal või vett või mida iganes. Ja siis me kohe natukese aja pärast lähme edasi ja mul on siin mitte eriti ilus on sunnitus Hooandja poolt raamatud ka, et kõik, kes Hooandja kaudu andsid hoogu, te peate tulema julgelt mulle juurde ka, et ma saan teile siis otsida need raamatud siit välja. Ja teised, kes tahavad raamatuid koha pealt osta, siis täna on soodsam natuke Rahvaraamatusse ja kui te võtate raamatu, võtke kindlasti järjehoidjad ka, sellepärast et järjehoidjaid muidu raamatupoes ei ole. Võtsin need kodust kaasa, et neid on vist vähem, kui see tiraaž oli, aga igatahes täna te saate järjehoidjad ka, et need on hästi ilusad. Aga praegu siis ma arvan, et lõikaks selle tordi lahti ja jooks šampust natukene ja siis ma paneks selle slaidishow varsti ka peale, et see on ka tulemas. Siis läheb natukene aega, sest ma pean arvuti siia saama, aga nii kaua lähme, võtame vaikselt siit, mis iganes. Peaks siit minema läbi. Võib-olla sealt poolt, jah. Nad kõik lähevad sinna poole, siis võtame pärast kohad üle. Ma tahtsin tulla appi natukene. Tere! Mari-Liis, ma kuskil on. Ja, ma pean vahepeal lihtsalt tegema autoga. Beergarden või? See peaks olema Aia Rimi juures. Kui ma ei aja ise sassi. Seal oli ka mingi õllekelder kunagi. Said aidata või? Mul on sellised süümatud, sest ma lõpusin ja ajan, et ma jõudin siia niimoodi, et tahtsin välja suusest ühesõnaga. Loomuraam. Maarja kuskil tööpäeva. On äge see.
Tehti ikka, ma ei tea, sul on ajakirjanikud kohal. Aga jah, ja siis osalesin mitmel projekti koosolekul, kus üldse ei tea, mida ma teen. Kogu aeg on käinud. Lootsin, et saan koosoleku niimoodi, et ma ei pea midagi ütlema, aga siis ikka oli lõpus oli see, et we have some people who didn't attend last time, maybe they want to say something. Teeme ringi ja räägime kõik, kes sa oled ja kes ideid. Mis sa siin teed? Mõõdakul asjal on praegu ei ole laadi, kas ma võin sulle midagi suht saada? Jaa, kas siin on midagi? Ma arvan, et meie võime. Oota, vale pidi.
she sent when it was released, and she sent it. I got it. I just brought it with me. I want to also inside, yes, because I have here, but I'm afraid that I will lose it. I thought I want to compare. And the photo, like the photo that. My friends also. Like 6 months, like you work on one time or you take many years. Siinä on Noora. Eikö sä tässä kohta sitä Joo. Oi. Joo.
nüüd mõtlen, mis ma teen seda. Siin on mina sain kätte, jah. Nüüd läks teele. Praegu siis leiatakse vaikselt siin torti meile. Soovin meil kõigil seda kindlasti proovida. Seal peaks olema kanavahk, vaarikad ja mustsõstar, sest ma palusin, et oleks eestipärane tort. Ja siis ma tahtsin tegelikult näidata teile slaide, kuidas see raamat on siis üldse sündinud. Et kui ma hakkasin vaatama mingeid vanu pilte, siis ma hakkasin mõtlema, et ise jumal, ma olen terve oma elus seda raamatut kirjutanud. Lähme siis edasi. Nagu ma ütlesin, siis see kõik sai alguse Tartust, sellepärast, et ma läksin sinna aastal 2010 ja armusin natukene Tartusse ja oma toredasse mehesse Reneesse ja nägin Toomkiriku varemeid ja sealt hakkas see lugu nagu veidikene hargnema ja siis ka see Emajõgi, mis ka raamatusse nüüd sai, et see on ka tegelikult hullus elus ju sees, et ma kuidagi nagu tahtsin Tartust millegipärast kirjutada, sest see oli minu jaoks kuidagi seiklus, see sinna minek ja ta tundus nagu piisavalt väike koht ka, et hea oli seda tegevustikku sinna nagu luua. Aga ja teine asi oli muidugi rabad, et ma olen nendes ikkagi omajagu käinud, ma küll ei ole selles mõttes seal kuskil lähedal elanud, aga kõik need väiksed asjad, mis ma olen seal märganud, olen ma selles raamatus ikkagi ka üritanud põimida. Et oleme käinud siis erinevates rabades ja ma lähen sinna alati hea meelega ja minu jaoks see tundubki selline natuke müstiline ja vaikne koht ja kui keegi on laukas käinud ujumas, siis see on ka kindlasti elamus, et mulle kuidagi väga meeldis ka Kreiti sinna raba loodusesse ette kujutada, kus kõik need lõhnad on ja eriline valgus ja taimed ja loodus. Nii, ja siis on Paide ja Põltsamaa. Et Paidest on pärit minu emapoolne vanaema, nii et ma olen selle kohaga isiklikult seotud ka. Ja kuigi ma ei ole seal kunagi elanud, siis ma olen juba 3 raamatut kirjutanud kohast, mis asub Paide lähedal. Nii et see on huvitav. Lisaks võib-olla kui seda slaidi show'd vaadata, siis seal on Paide Vallimäe kõrval üks vana veski ja minu meelest see illustreerib hästi, kuidas nüüd on kotis. Sorry. Need on siin. Palun vabandust. Need on kotis. Aga et kui me mõtleme nii kaugele ajale tagasi, nagu mingi 400 aasta tagusele ajale, siis Pärnu jõgi voolas kunagi Paide Vallimäe kõrval, et
palju on maastik ja veekogud ja loodus muutunud, et ma arvan, et me ei kujutagi seda tegelikult päris ette, mistõttu ma nagu raamatus ka päris mugavalt sain nagu kogu seda teekonda näiteks Põltsamaalt ka Tartus oma peas hoopis teistmoodi luua võib-olla, kui see päriselt on. Et praegusega seda lihtsalt ei saagi võrrelda. Ja Põltsamaa loss on muidugi ka elamus, kusjuures sinna ma läksin esimest korda siis eelmine või üle-eelmine aasta ja olen seal nüüd iga suvi ikkagi käinud. Ja eelmine kevad oli veel nii, et mul olid need tegelased Põltsamaal laagris ja siis ma tahtsin Põltsamaale minna, aga ma ei saanud minna, sest mul oli vaja linnas teisi asju teha. Ja siis ma mõtlesin kogu aeg, et tahaks kõik lihtsalt saada põrgu ja minna sinna Põltsamaale, sinna jõe äärde, kus mul tegelased oli lihtsalt istuda seal mõelnud. Et sellised writer's blockid olid või kirjutamistõkked. Ja Põltsamaal on päris rahvapärimus selle salakäigu kohta, mis sealt lossis viib Kuningamäele, et selle, nii kui ma seda lugesin, siis ma teadsin, et ma pean selle raamatusse panema ka, et sellest ei ole pääsu. Ja rahvapärimuslugudest edasi rääkides, siis vaatasin vanu pilte siin ka, kus ma olen käinud 2011 aastal Alampehja looduskaitsealal ja pildistanud üles ühe Muisutamme legendi, kuidas Veteana näkis tütar ja perepoeg armud. Ja mind on alati tõmmanud need lood, sellised kurvad armastuslood natukene. Ja see on ma isegi ei arvanud, et kui ma kunagi seal matkal käisin, et see kunagi saab osaks mingist minu raamatust, see oli nii palju aega varem. Et siis korraga mul oli seda ümbruskonda vaja ja siis ma hakkasin vanu pilte vaatama, kuidas seal on või kuidas see loodus seal on või kus see jõgi seal on või ühesõnaga, et see on nii imelik, kuidas mingid asjad, mida sa oled kunagi teinud, tulevad sulle ringiga tegelikult tagasi. Ja siin on siis veel legende, mul on taevas ka Nitsikoopas, kus on ka üks ennetune neiukene kummitamas ja Toolses olen käinud, et need varemed ikka väga tõmbavad mind ja ma leidsin isegi, kus me oleme Lätis käinud kunagi ja Raida Roosi vaadanud, kes elas põhimõtteliselt samal ajal peaaegu kui mu nõiatütar ja sai ka õnnetult otsa, ja siis muidugi on Haapsalu ja käisime ka Lihulas ja Karksis ja kui Kitzbergist ennem ei rääkimata võib-olla, et mul oli ülikoolis üks essee, mida ma tegin Kitzbergi kohta ja ma läksin päris tema nende kirjutatud teostega iga hundi ja selle maimuga läksin päris süvitsi ja lugesin neid uuesti ja lugesin ka Kitzbergi memuaare ja ta rääkis alati sellest Karksist ja ma polnud seal kunagi käinud. Ja siis ma olin juba mitu raamatut valmis kirjutanud ja siis ma läksin Karksi eelmine suvi ja siis ma vaatasin, et issand, see näeb välja täpselt nagu raamatus, et mingi varemed on seal näeval ja siis on väike mingi järvekene, et hästi tuttav koht oli ja see oli kindlasti üks ägedamaid elamusi. Ja kui Eestis niimoodi ringi käies see ajalugu on nagu igal pool, et isegi kui sa ei lähe Põltsamaale või kui sa tegelased on seal, ei lähe hoopis Haapsallu, siis Haapsallus tuleb välja, et on näiteks 17. sajandi suurtüki näitus parasjagu, mida sul on täiesti vaja raamatu jaoks. Või tuleb välja, et see oligi Jakob de la Gardie omanduses, näiteks sellel samal ajal, et ta saigi selle näiteks preemiaks põhimõtteliselt selle sõjategemise eest, mis tal õnnestus hästi. Et selliseid väikseid fakte, kui sa nagu kogu aeg uurid teatud tegelast ja selle teatud aja kohta, siis sa korjad lihtsalt igalt poolt, kus sa käid, kogu aeg paned kõrva taha, jälle vaatad 17. sajand, nii, mis seal oli. Ja neid asju ma olen niimoodi siis vaikselt korjanud ka ja isegi mitte ainult Eestist, vaid ka Inglismaalt, kus me käisime õdedega eelmine kevad ja ema ja minu laps ja õelaps olid ka kaasas, et kuna mu ema on inglise keele õpetaja, siis mul on teine emakeel põhimõtteliselt inglise keel, sest mu ema räägibki seda väga hästi ja õpetab teistelegi. Et inglise kirjandus on tegelikult meil kodus alati au sees olnud lisaks eesti kirjandusele ja sellepärast on eeskujud ka võib-olla sealt ja võib-olla sellepärast on see vaade ka meie ajaloole või ka
kirjandusele natukene mõjutatud ka sellest inglise kirjandusest tegelikult. Et kuna Brontid kirjutasid nii ägedaid raamatuid sellisel ajal, kui Eestis naiskirjanikele põhimõtteliselt üldse ei olnudki, eks ole, siis ongi Eestis hästi raske nagu leida sedasama eeskuju, ja samas miski nende lugudes on alati nagu mind tõmmanud, et ma teadsin, et ma pean sinna minema ja kui ma seal ära käisin, siis ma sain ikkagi nii palju inspiratsiooni, et ma selle raamatu pärast valmis ka tegin. Ja muidugi see ka, et kui sa vaatad, kus nad kirjanikud käivad jalutamas ja kus nad seda materjali koguvad, siis põhiliseks inspiratsiooniks on ikkagi loodus, on ju. Et mul oli siin ka erinevaid pilte, küll olid seal varemed, aga oli ka raba ja igasugune mets, et Eesti inimesed ka, ma arvan, et kui sa ikkagi lähed loodusesse ja metsa või kui iganes, siis see vaim ikkagi nagu läheb vabaks ja sa hakkad ütleme nii, et see loomishind tuleb kuidagi peale, et sellepärast võib-olla tasub ka mõelda selle peale, et võib-olla hoida seda meie olemasolevat loodust rohkem, et see ei ole ju ainult ressurss, vaid see on ka tegelikult see kujutlusvõime koht, kus ta on nagu vaba, et kui seda ei ole, siis ei suuda enam midagi luua ka. Et nii on. Ja siis muidugi ei saa raamatute ja raamatukogudeta, et ma olen käinud siis ikkagi otsinud nõidude kohta päris palju materjali ja koju kogunud kroonikaid, mida ma olen vaikselt sirvinud ja siis natuke nalja teile ka, et kui tundub, et see ajalooromaani kirjutamine on kõik selline rõõmus reisimine, et sa käid ja vaatad ja näed ja paned muudkui tallele ja vahepeal saad veel kraadi ka, siis tegelikult suures osas on see hoopis selline, et sa istud seal oma mullis Õismäel ja sul on juuksed natuke mustad ja sa oled teises maailmas ja täielikus kaoses ja üritad lihtsalt kuidagi midagi luua öösel ja oled magamata, et see käib nagu kuidagi paralleelselt, et alguses käid rõõmsalt ringi ja siis ülejäänud aja, kui sul see päris kirjutamine on, siis on see selline kaos tegelikult. Et jah, ja Regina saatis mulle ka videod, ma vaatan, kas ma saan need siit lahti. Vist ei saa, kahju. Ma tahtsin näidata teile tegelikult, kuidas ta joonistas. Ma vaatan ära, kas siit niimoodi saab või? Nii, tuli. Nii, ma panen selle suureks. Et Regina ju joonistas tegelikult seda nõiatütre pilti pool aastat praegu, et see ei olnud üldse nii, et ta tegi selle juhti valmis, vaid ta saatis mulle mitu versiooni ja me arutasime, milline on see parem tulemus. Ja hästi huvitav oli seda protsessi kõrvalt jälgida ka, sest ma ei ole keegi kunagi minu raamatu jaoks ühtegi pilti joonistanud, nii et see kõik oli minu jaoks esimest korda. Ja Regina kiituseks võib öelda seda ka, et ta nagu ei andnud järele ja ta tuli minu mingite kapriisidega kaasa. Kui ma teadsin talle, et ta peab joonistama päris orja, kellel on juuksed mustad, siis ta ütles, et kuidas joonistada üldse mustade juustega inimest. Et ühesõnaga selliseid naljakaid asju oli meil, aga ma vaatan korra, teine video on siis veel, kus siis peaks olema, kuidas ta lõpptulemuseni jõudis. Et ma olen kuidagi hästi tänulik, et nii palju inimesi on oma aega kulutanud selleks, et sellest raamatust saaks äge teos, et hästi tänulik olen, et Reginale ja oma toimetaja Hidile ja Mare Lillemäe, kes aitas saksa keelt toimetada mu raamatus ja Siiri, minu kujundaja, et hästi
tore, et mul ei olegi kunagi olnud nii palju inimesi, kes ja siis on nii, et rohkem mul väga ei olegi slaide, ma tahtsin tänada teid, et te kõik siia tulite ja et aitasite mu unistuse teoks teha ja et loete mu raamatut